Амма СаӀид ибн ал-Мусаййиб шена тӀе, шен йоӀана тӀе захало даийтинчу хенахь халифин кӀанто цо ца елира иза. Амма цо хьаьнга елира те тӀаккха? Абу ВадаӀас бо, Ибн Аби ВадаӀас бо: كنت أجالس سعيد بن المسيب ففقدني أياما. СаӀид ибн ал-Мусаййиб волчу, цуьнгара Ӏилма хьаоьцуш, цунна хьалха ваха хуьйшуш вара со. Цхьана дийнахь ша лехира цо. Денош а делира ша и волчу ца вогӀуш. فلما جئته قال: أين كنت؟ Ша и волчу веанчу хенахь, жимма хан яьлла ша ваза веанчу хенахь, шега элира СаӀида: «Хьо мичахь вара?» аьлла. قلت, ша элира: توفيت أهلي فاشتغلت بها. Шен хӀусамнана дӀакхелхинера, цунах вар ца хуьлуш виснера ша. فقال: ألا أخبرتنا فشهدناها؟ Ахь хаа хӀунда ца хаийтира, шаьш догӀур ма дара хьуна, элира СаӀида. ثم قال, цул тӀаьхьа элира СаӀид ибн ал-Мусаййиб: هل استحدثت امرأة؟ Керла цхьа зуда ялийний ахь тӀаккха хьайна? قال أنا فقلت وتفعل، فقلت: يرحمك الله، من يزوجني؟ Ша элира СаӀиде: «АллахӀа къинхетам бойла хьоьх, шега хьан йоуьйтур ю хӀусамнана? وما أملك إلا درهمين أو ثلاثة, шен цхьа дирхӀам я кхо дирхӀам я кхин ахча ма дац шен. Ша къен стаг ма ву, шега хьан лур ю хӀусамнана, хьан йоуьйтур ю шега?» قال: أنا. СаӀида элира: «Ша йоуьйтур ю». Ша элира: وتفعل؟ И дийр дара ахь, аьлла, цецваьлла. СаӀида элира: نعم, хӀаъ. ثم تحمد وصلى على النبي صلى الله عليه وسلم. Цул тӀаьхьа АллахӀна хастам бина, пайхамарна салават диллина, صلى الله عليه وسلم, 2 дирхӀам урдо а хӀоттийна, шен йоӀ маре елира шега СаӀида. فقمت وما أدري ما أصنع من الفرح. Ша хьалаиккхира дукха самукъадаьлла, ша хӀун дийр ду ца хууш. فصرت إلى منزلي وجعلت أتفكر فيمن أستدين. Со сайн хӀусаме ваха юхавирзира бо Ибн Аби ВадаӀас. Со юхавирзина воьдуш ойла йора ас, хьаьнгара декхар доккхур дара техьа. فصليت المغرب, цул тӀаьхьа маьркӀажа ламаз дира ша, ورجعت إلى منزلي, сайн хӀусаме юхавирзира со. Со цхьаъ вара ша, бо лама, ша вара ша. Марха достуш вара ша оцу дийнахь, марха долуш вара ша. Цул тӀаьхьа марха даьстира ша. Ша марха дошуш волуш, ша хӀума юуш волуш, فإذا ببابي يقرع. Шен неӀ юкъа етташ. НеӀ еттачу хенахь, فقلت: من هذا؟ Ша элира: мила ву цигахь? Мила ву неӀ еттарг? فقال: سعيد. СаӀид ву, элира. Жоп делира неӀ еттачо, СаӀид ву аьлла. ففكرت في كل من اسمه سعيد إلا سعيد بن المسيب. Массо а СаӀид йолчу, СаӀид цӀе йолуш волчу стеган хьокъехь ойла йира ша. Амма СаӀид ибн ал-Мусаййиб виссалц. И виссалц кхин мелларг коьрта чу веара шена бо. فإنه لم ير 40 سنة إلا بين بيته والمسجد. ХӀунда аьлча и СаӀид ибн ал-Мусаййиб виссалц кхин мел волчун ойла йира ша СаӀид шен цӀе йолуш волу. И СаӀид ибн Мусаййиб шен коьрта чу хӀунда ца веара хьуна аьлча, 40 шарна юккъахьа и нахана цкъа а гина вацара кхечанхьа воьдуш, шен хӀусам чуй, маьждиг чуй бен. Субхьана Рабби. Шен хӀусам чу маьждиг, маьждиг хӀусам, хӀусам маьждиг. Иштта ламазе воьдуш, ламазера ваьлча цӀа вогӀуш. Кхин некъ бан а бацара СаӀидан. Маьждигца дог хӀоттаделлачу арахь вара СаӀид ибн Мусаййиб. Пайхамара ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къематдийнахь цхьанна ӀиндагӀ доцучу дийнахь АллахӀа шен Ӏарш ӀиндагӀе хӀоттор ву-кх цхьаъ. Цу ворхӀаннах цхьа стаг хьахийна-кх. Цу ворхӀаннах цхьаъ ву-кх шен дог маьждигца хӀоттаделла волу стаг. Царах вара-кх СаӀид ибн Мусаййиб. 40 шар чохь нахана гина вацара кхин цхьаннахьа лелаш. Маьждиге, хӀусаме вахарна. Тахана цхьаболу нах а, и маьждиг диссалц массо а метта леларца бовзуш хуьлу-кх. Цхьа хьенан динарг вевза хьуна, муьлхарш долу цхьа даим кафе чохь хӀур буьйцу хьан и вуьйцу. И даим долу азартный играшах довзуш верг хьан и вуьйцу. Маьждиг диссалц массанхьа хуьлу-кх, масанхьа дукхахболчийн некъ. Иза маьждигера вар некъ чӀогӀа кӀезиг хуьлу тахана. Амма СаӀид ибн ал-Мусаййиб 40 шарчохь ойла е ахьа, нахана гина вацара цхьаннахьа воьдуш маьждиг, хӀусам. ХӀусам, маьждиг. Цундела ша ойла йина массо а СаӀид цӀе йолчу стеган хьокъехь. Амма СаӀид ибн Мусаййиб шен коьрта чу ца веара. فخرجت فإذا سعيد. Ша неӀ хьайиллира, ша араваьлча лаьтташ СаӀид ибн Мусаййиб ву-кх. Шена и гинчу хенахь шена моьттинера, иза ша иштта дин долчух дохко а ваьлла, ойла а йина, ойла хийцаелла виъна те аьлла ойла йира ша. Цул тӀаьхьа ша элира: يا أبا محمد، ألا أرسلت إلي فآتيك؟ Хьо хьан вогӀучул ахь цхьа ваийтинехьара, ша вогӀур ма вара хьуна тӀе. Шен шайх ву, цуьнгара Ӏилма хьаоьцуш ду, товш ма дацара. Ахь цхьа хьаваийтинехьара, ша дӀавогӀур ма вара аьлча, СаӀида элира: لا, хӀан-хӀа, أنت أحق أن تؤتى. Хьо тӀехь хьакъ ду хьо волчу тӀе ван. إنك كنت رجلا عزبا فتزوجت. Хьо баккъалла а зуда ялоза вара хьо, зуда йоцуш стаг вара хьо ша. ХӀинца ахь керла зуда ялийна ву хьо. فكرهت أن تبيت الليلة وحدك. Ахь айхьа буьйса яккхар ца дийзира шена. وهذه امرأتك. ХӀара хьан хӀусамнана ю хьуна аьлла, шен йоӀ хьаялийра цо. Шен йоӀ хьа а ялийна, шен йоӀ ша йолчу неӀара чу а яьккхина, жима неӀарх юха а ваьлла, юха а вирзина дӀавахара СаӀид. ЙоӀ дукха чу яьлча, فسقطت المرأة من الحياء. Дукха эхь хетта лаьтта охьавижира иза. Цул тӀаьхьа ша лулахой хьакхайкхира, шен нанас кхаа дийнахь иштта меттаялийра иза. Цул тӀаьхьа боху цо: فإذا هي من أجمل الناس. Баккъалла а шен СаӀидо, шен елла йолу, шен йоӀ шега маре елла йолу, 2 дирхӀамнах. Тахана инзаре урдонаш хӀиттой, эзарнашкахь ахча чу а тухий нахана. И урдо хьаладоккхий, тӀамах лакхабоккхий, маре яха лууш йолу йоӀ маре а ца йохуьйтуш, зуда яло гӀерташ волчу стагана зуда яло аьтто а ца беш, нахана халонаш ечарах вацара СаӀид ибн Мусаййиб тахана берш санна. 2 дирхӀамна маре еллера цо шен йоӀ, амма шен йоӀ цо къонахчуьнга еллера. Цул тӀаьхьа боху Ибн Аби ВадаӀас: فإذا هي من أجمل الناس. ЙоӀ уггар хаза а йолуш яра иза нахах. Зударех уггар хаза яра шена гинчарах. وأحفظ الناس لكتاب الله. Къуръан уггар чӀогӀа дагахь хуучарах яра иза. وأعلمهم بسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхамаран суннат тӀех чӀогӀа девзачарах яра иза. وأعرفهم بحق الزوج. Шен хӀусамден хьакъ девзачарах яра иза. Тахана ма кӀезиг хуьлу-кх шайн хӀусамдайн хьакъ хууш болу зударий. Ша хӀун лело деза шен хӀусамден хьокъехь хууш болу зударий ма кӀезиг хуьлу-кх тахана. Иштта хӀусамдай шайн хӀусамненан хьокъехь шена долу хьакъаш хӀун ду хууш берш ма кӀезиг хуьлу-кх. فمكثت شهرا لا آتي سعيد بن المسيب. Иштта цхьа бутт белира юха ша СаӀид ибн Мусаййиб волчу вахаза. Иштта кхин а дуьйцу, эс дийцарх лаьцна, СаӀид ибн Мусаййиб волчу ваха ша араваьлча, цуьнан йоӀа элира, цуьнан хӀусамнано, хьо мича воьдуш ву аьлла. Иштта СаӀид ибн Мусаййиб волчу Ӏилма Ӏеца воьдуш ву ша аьлча. Цуьнан йоӀа элира, ваха, СаӀид ибн Мусаййибан Ӏилма шегахь ду хьуна дерриге, ша дӀахьоьхур ду хьуна аьлла. Цхьа бутт хан елира боху Ибн Аби ВадаӀас ша СаӀид ибн Мусаййиб волчу вахаза. ثم أتيته وهو في حلقة فسلمت فرد علي السلام. Цул тӀаьхьа ша СаӀид ибн Мусаййиб волчу вахара, и шен Ӏадатехь ма-хиллара, го а бина, нахана Ӏилма дӀахьоьхуш вара, ша салам делира, шегара салам хьаийцира цо, шега кхин къамел а ца дира цо, нах хьала а гӀевттина дӀасабовллалц. فلما لم يبق غيري قال: ما حال ذلك الإنسان؟ Нах дӀабевллачул тӀаьхьа ша ша висича элира шега: муха ду цу адамийн хьал, аьлча шен йоӀ юьйцуш ву иза. Муха хета хьуна, хьал муха ду цуьнан? فقلت, ша элира: خير يا أبا محمد، على ما يحب الصديق ويكره العدو. Дикачу хьолехь ю, алхьамдулиллахӀ. ДоттагӀчун дезар долуш, мостагӀчун дезар доцуш долчу хьолехь ю иза. Аьлча мостагӀчуьнга лалур доцуш, цо дикачу хьолехь ю иза. ТӀаккха СаӀидо элира: إن رابك شيء فالعصا. Хьо реза воцуш хӀума хилахь, Ӏаса тохахь, аьлла. فانصرفت إلى منزلي فوجه إلي ب20 ألف درهم. 20 ألف درهم. Цул тӀаьхьа ша хӀусаме юхавирзира, ша хӀусаме юхавирзинчу хенахь СаӀидо шена сагӀина делира-кх, 20 эзар дирхӀам делира шена. 2 дирхӀам, 3 дирхӀаме доцуш хилла волу Ибн Аби ВадаӀа, хӀусам шен йоӀ маре елла а ца Ӏаш цуьнга. Кхин а 20 эзар дирхӀам делла-кх цо цунна, бисмиллахӀ аьлла, сагӀина. Иштта хилла-кх СаӀид ибн ал-Мусаййиб бохуш волу къонах. Иштта СаӀид ибн ал-Мусаййиб, цуьнан хаза дешнашах ду-кх, цо аьлла долу дешнашах: ما أكرمت العباد أنفسها بمثل طاعة الله عز وجل. АллахӀ лайш шайн догӀмаш лерам ма ца бина цхьанна хӀуманца АллахӀан муьтӀахь хиларе терра, АллахӀан муьтӀахь хиларе санна. Цу АллахӀан муьтӀахь хиларца шайн догӀмашна уггар чӀогӀа лерам иштта бийр бу-кх цара. ولا أهانت أنفسها بمثل معصية الله. Цхьанна хӀумано церан догӀмаш сийсаз ма ца дина АллахӀан Ӏеса хиларо терра. وكفى بالمؤمن نصرة من الله أن يرى عدوه يعمل بمعصية الله. Кхачам бу-кх муъмин волчу стагана, бусулба стагана АллахӀера цунна гӀо хиларехь, шен мостагӀчо Ӏеса хӀуманаш лелош цунна гар. Хьан мостагӀчо Ӏеса хӀуманаш лелош хьуна гар, и толам кхачаме бу-кх хьуна АллахӀера. Иштта аьлла СаӀид ибн ал-Мусаййибс: ما أيس الشيطان من شيء. ШайтӀано цхьанна хӀумангахь дог дуьллур ма дац, إلا أتاه من قبل النساء. Ша и дог цхьанна хӀумангахь шайтӀано дог дуьллур ма дац, зударий агӀор и шайтӀа вайна хьадогӀуш ме фитан дахьаш. ШайтӀа массо а хенахь стаг галваккхийча, массо а некъа хьатӀедогӀу иза. Амма цхьа а некъ шен чекх ца баьлча, зударийн некъа хьолана хьадогӀу иза. Зударшца а адам галдоккху цара. СаӀид ибн Мусаййибс боху иза, шен 84 шо кхаьчна ша волчу хенахь. 84 шо шен кхаьчна а волуш, цхьа бӀаьрг гуш боцуш, важа бӀаьрг баа боцуш волу СаӀидо боху: «ما شيء أخوف عندي من النساء». Зударел чӀогӀа ша кхоьруш хӀума дан а дац. Зударел чӀогӀа фитнах ша кхоьруш долу хӀума дан а дац боху СаӀид ибн Мусаййибс. Цундела аьлла-кх, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма аьлла: «Баккъалла а ша дӀаваьлча, боьрша нахана тӀех зенехь болу ша буха дуьтуш хӀума а ма дац зударел а». АллахӀа лардойла вай церан фитнах. Иштта аьлла-кх СаӀид ибн Мусаййибс: «إن الدنيا نزلة وهي إلى كل نزل أميل». Баккъалла а хӀара дуьне сийсаза хӀума ю-кх. Баккъалла а сийсаза волчу стаге тӀех чӀогӀа тевжина а ду-кх хӀара дуьне. «وأنزل منها من أخذها بغير حقها وطلبها بغير وجهها ووضعها في غير سبيلها». ТӀаккха эцу дуьненал тӀех сийсаза стаг ву-кх иза эца хьакъ доцучу агӀо хьаэцна волу стаг, лаха дезаш доцучу агӀо лехна волу стаг, аьлча хьарам некъаца. ТӀаккха и дуьне вахьдилла дезаш долчу метте вахьдиллина волу стаг, аьлча ша доккхуш долу даьхни, ша доккхуш долу рицкъ хьарам даккха а доккхуш, и хьарам некъа вахьдуьллуш волу стаг, иза кхин а сийсаз ву-кх. Иштта СаӀид ибн ал-Мусаййиб лазар кхечира цуьнга. Лазар кхаьчча меттахь Ӏуьллуш вара иза. Ша Ӏаччахь иштта букъ дӀатахьийна а волуш ламаз дора цо хьалагӀатта йиш йоцуша, шен корта иштта ишар еш. Цуьнан зерате веана волу НафиӀ бин Джубайр, и чу веанчу хенахь СаӀид ибн ал-Мусаййиб кхетам чуьра ваьлла вахьавоьжна вара. НафиӀо элира: «وجهوه، ففعلوا فأفاق». Къилба долчу агӀо дӀаверзо СаӀид аьлла. Къилба долчу агӀо дӀаверзийра цара, СаӀид меттавеара. СаӀидо элира: «Ша къилба долчу агӀо верзо хьан аьлла шуьга?» НафиӀо элира шуьга аьлла. Цара элира: «ХӀаъ, НафиӀас аьлла». Ткъа СаӀидо элира: «لئن لم أكن على القبلة والملة، والله لا ينفعني توجيهكم فراشي». ВаллахӀи, ша нагахь хӀокху динехь вацахь, я къилбан охӀла нах вацахь, ламаз деш ша вацахьа, ша аша къилбанехьа верзоро цхьа а шена пайда бийр ма бац. СубхьаналлахӀ. Тхан ламазехь воцуш, ламаз деш воцуш, къилбане воьрзуш воцуш хӀокху дуьнен чохь ша мел ву, и стаг мел къилбанехьа верзорах и веллачул тӀаьхьа, къилбан тӀе и верзорах и кхелхинчул тӀаьхьа ма пайда бахьар бац цунна. ХӀокху дуьнен чохь волуш иза къилбан тӀе а воьрзуш, ламаз деш, хӀокху динехь и хилла вацахь. Иштта СаӀид ибн Мусаййибс аьлла хилла-кх: «اللهم إنك تعلم أني لم أكن أتركها إلا لأصون بها حسبي وديني». Шегахь цхьа кӀезиг бух дитина динараш хилла цо. Цо аьлла-кх: «Я АллахӀ, хьуна хаьа-кх ша хӀара динараш дитина доций, шен дин а, шен тайпа а ша лардар дуьхьий бай». Шен халифо билгалдаьккхина ахча долушехь цаьргара ахча хьаоьцуш ца хилла цо. Цаьргахь цхьадолу зуламаш бахьана долуш, цаьргахь цхьадолу сакхташ бахьана долуш, цаьргара и даьхни хьаоьцуш ца хилла цо. Ша шен куьйга даьккхина даьхни йохка-эцар лелош, иштта Ӏаш хилла СаӀид ибн ал-Мусаййиб. Иштта дӀакхелхира СаӀид ибн ал-Мусаййиб. И дӀакхалхар а 94-чу шарахь дӀакхелхина иза хӀижри, Валид бин Ӏабдул-Малик халифа волчу хенахь дӀакхелхина иза. И дӀакхелхина долу шо Санатул Фукъахьа аьлла цӀе тиллина хилла цунна, Ӏелимнехан шо аьлла. Иштта хӀунда аьлла, эцу шар чохь дукха Ӏелим нах дӀакхелхина эцу шар чохь. СаӀид ибн Мусаййиб, тӀаккха Ӏурват бин Зубайр, баккхий Ӏелим нах дӀакхелхина шо хилла иза, цундела цӀе тиллина хилла эцу шеран Санатул Фукъахьа аьлла. Иштта дийцар дара СаӀид ибн Мусаййибах лаьцна. Иштта хилла вай хьалха хилла болу салафаш, церан Ӏибадат, церан Ӏилма, церан нахаца йолу юкъаметтиг. АллахӀ Дала къинхетам бойла цунах, АллахӀ Дала цуьнца царна цхьаьна Пайхамарца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀиттойла вай цуьнца, Пайхамарца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вай дика хилла болу салафашна тӀаьхьадаза АллахӀа ийман лойла вайна, эцу тӀехь кхачам бийр бу вай. والحمد لله رب العالمين.